Tabo rday kara nga insidente, no, pagkakuryente, ag una-una nagapaabot kita it condolence sa pamilya. Ano nganing lugar dikara, ma'am, particular? Ano, Sitio Dagamo. Sitio Dagamo, Arcangel. Oo, Barangay Arcangel. Okay. In fairness, ma'am, daya ro inyo nga panimagay. Ikaw ro asawa it victim. Oo. Paistorya anay kami, ma'am, nano ro natabo primero, ag mga anong oras ra to? Bali, agahon don, 6:30 baga it agahon. Kahapon? Hay, kahapon. Okay. Hay, di man ang hose, hay wa it ga-ano nga tubig iya, gasaka. Oo. Hay nag-ano man ta imaw nga to, gin-ano na ito, ginpanaog na ito, gin-check na. Nagsinggit man ta imaw kakon nga i-open kuno safety box. Okay. Hay gin-open ko mat-a. Tapos, angan-angan, hay sinakon to, wa man akon gatubod sa hose, wa it tubig gid. Ano baga, hay, tapos, angan-angan, naghambal imaw nga, nagsinggit baga imaw. Ay, una abi akon nga bayaw sa ubos dikara sa anda nga slab nga sa idalom. Buk pa nga, makaron ana, ano ana nga pagsinggit baga, medyo malakas baga ngara ho. Okay. Hay automatic man, naggagas ako, ginpaeong ko ang safety box iya. Okay. Pinaka-main. Oo. Bukon niya't ana tubig ay pinaka-main. Main gid ngani. Oo, okay. Hay. Tapos hay, nagsininggit ako kana, "Arjin, Arjin, Arjin," hambal na, wa't gasabat. Uy. Automatic man, ako nga bayaw ngara, ag ana nga tiyo man ay gapangapis sanda sa idalom, hay adtunan nanda idto. Hay imaw hay gapungko kuno imaw sa gilid. Ngato, hay wa't numay, lipong. Ay, sus. Lipong imaw. Pag-ano, tapos hay nagsinggit sanda idto, tawag ka't rescue. Nag-ano ron, nagsala-sala ako, ginpaano ko ang cellphone, loadan ko, ag nagtawag ako rescue, makon emergency, nakuryente. Duyon, hay dato ron, tapos nag-ano pa ta, anda pa ta ang ginpasaka baga ro. Okay. Ano, ginduyan. Kuuna, gin-abaka kaang bayaw, indi na na madaea kasi mabahoe ang asawa eh, maisot na ang bayaw. Tapos, ngara hay iya ron, ginduyan nanda. Mga ap-at or lima ata sanda nagtambayong kasi nangayo kami it bulig ron sa amon kaeapit eh. Tapos hay, dato dayon, gintawgan ko't uman ang rescue, hambal nana, on the way, on the way eon. Hueat-hueat namon, iya eon ang asawa dikaraya. Pag-ano, gin-check na ana nga BP, naga-error ana nga pang-BP. So it means, samad siguro. Ay twice na nga ano, error, hay di may clip don nga ginabutang dikara sa tudlo. BP it MDR, pagkaabot nanda iya? Oo. Duyon. Tagdato nga to nga medic nga nag-response. Iya. Anay ka, dali eang. Pila sanda nag-abot? Pila sanda bilog? Kun na driver man lang, ag sambilog nga medic. Okay. Tapos hay, duyon don hambal nana, gin-check kato, heart rate imaw, heartbeat. Tapos, pulso, normal man na, ma'am. Ano, hay kampante kami, abong mang tawo nakaano iya, normal. Normal, sige. Normal, ag ano, duyon ngani, hay nalipong ngata gani kuno imaw. Oo. Pero at the time, gaginhawa imaw, makita nimo? Maano ko man ta imaw, tagsa ambulansya eon kami, hay, ano, mainit imaw eh. Mainit imaw, nainimas-himas ko imaw. Napamatian ko man ana nga daya ho, hay may gaginhawa man ta imaw. Okay. Galing, ano gid ta gani, wa gid ta it numay baga, wa gid ta lipong. Oo. Wa gid sa alinto. Oo. Ako niya ta obra kana kato sa ambulansya, hay ano ko baga imaw nga makon, hay magbugtaw ka. Hay ano, bugtaw ka, hay haaywanan makon atong unga to sa baeay. Habang sa ambulansya. Tapos hay, ang ano ngara, medic nga to, ginkutana ko man, ginkwento ko kana makaraya natabo gani sa ubos. Nga about nakuryente imaw. Tapos hay, okay man mana, ma'am, mana ay, sir, manang heartbeat, ag anang pulse rate. Hay, nalipong ngata mana si sir. Bana, nalipong kuno. Hay, kung ano hay, tapos dato dayon ano ako hay sa probinsya, hay, si mana kita, ma'am, sa provincial, hay, oo, mako sa provincial. Provincial doy, syempre, ga-expect ako sang isip, babe, paglipong hay, ano man lang man, medyo pang normal baga ngara nga, syempre, lipong eh, kailangan siguro, ang sa isip kato, ano, mo't aparato nga para magbugtaw. Oo. Duyon. Hay, tapos, duyon ngani, nga saba sa daean kami, hay, ano, wa ta imaw mana ngara nga, ano, wa man ako kasayod eh, kasi bukon ko't profession don kung ano kailangan nga first aid kana eh. Basta una, sa gilid, nainayos ko pa ron. Sin-o ro ginamian mo nang gabi it cellphone? Tag-medic. Tag-medic. Ano ro ba, eaki? Eaki. Eaki. Okay. Wa gid it sa observation nimo hay kat normal nga procedure nga nakikita ta bisan sa mga social media, nagagubog imaw, may oxygen, may nagatatap kana, may nagaano, kun ano? Uwa. Wa gid ah. Uwa ay, duyon ngani, kasi pag-abot namon sa ospital, pag ano gani nga doktor, may nag-attending doctor ag nurse, gin-check nga may aparato nga ano, flat gid ana nga ano, wa gid imaw heart rate. Oo. Tapos hambae sanda, alin man, nara gin-CPR niyo? Gin-oxygen niyo? Hay, uwa, sinakon ay uwa. Sige lang, buytay lang, ma'am, buytay lang, ma'am. Oo, uwa gin-oxygen baga, uwa man nanda CPR. Hay gin-ano, tawagan ko, habang idto ko sa ospital, gintawagan ko sanda, man makon makato, hambae makon it doktor, dapat gin-CPR nyo, gin-oxygen nyo. So, pag-abot sa provincial hospital, medyo gin-question eon kamo? Oo, pag-check kana, siyempre sa entrance pa eang eh. Oo. Gin-attend eagi imaw, may doktor abi siguro pa-out imaw or something nga una mat-a imaw or hay ano, ag nurse ngato. Sige, sige. Oo, itao lang anay, ma'am. Oo, agud na nga hindi ka malisdan. Okay. Hay, pag-ano kana, hay, tato baga nga, hay hambae nanda, gin-ano, hay ana abi kuno, pag-pulse na kuno iya, hambae nana to, hay normal abi kuno. In fairness, taghalin iya. Iya aron halin, sir, nga gin-ano nana it pulse ag heartbeat. Oo, oo. Iya mismo dikaraya gid. Oo. Hay normal, may heartbeat, may ano. Nabatian man ninyo tanan, di ba? Oo, abong nakabati karon iya. Oo. As in, duyon gani, ay, indi man gani sanda kapati, ay kung hamat mahambae normal, hamat makato. Pag-abot sa ospital, maskin kon na may kudlit eang o may ano eang. Okay, di ba? Hay, dato nga, ano, hay hambae nanda, kahapon, explanation nanda kako sa police station. Pag once abi mana, ma'am, gin-check mana namon nga nang okay anang heartbeat or pulse rate, sa amon abi manang protocol, indi kami pwede magtakod it oxygen. Okay. Duyon anang hambae. Hay, haman makon, hay kung ano gali makon, normal, hamat pag-abot naton, sinakon to, dead on arrival makon ang asawa, nakon kana to. Nagkita kamo, by the way, sa police station nito? Kahapon. Ay, paghalin ko sa ospital, nag-adto ako police station, nangonseho ako sa pulis idto kung ano mayad. Oo. Karon ay, makaruyon ngani. Hay. Pag-ano hay, duyon ngani andang hambae, sa protocol kuno nanda, indi kuno pwede once nga normal. Ay paalin makon dun. Ay uwa makon akon nga, hay, hambae nanda to kahapon, hay ano kuno, mabulig mana kami, ma'am, maskin kumporme. Hambae nanda to, hay, sinakon, hay, haman makon, mabalik nyo makon do kabuhi makon nga asawa ay. Tan-awa makon ako nga limang buean, sinakon to kana. Ag sa anda ngatong ano, kung sayran ko man lang makon nga kung naghambae ka eagi makon sa baeay nga critical makon anang kondisyon, naghambae ka abi makon normal eh. Nakon kana to. Critical makon ana, naghambae ka eagi makon critical, kunta makon dali-dalian, maskin makon sa maeapit ag private, di karon nga, di ba, Panay maeapit iya eh. Idi ig-agi idto sa Panay. Oo. Ay, uwa imaw naghambae, normal, nalipong man lang si sir. Duyon anang hambae to kakon sa ano. Pwede masayran do pangaean ko nag-attend nga medic? Ano, kahapon to hay anang gin-ano hay Fritz Oliver Teodosio ba yun? Oo. Medic. Okay. Medic. Sige. So, pag-abot sa ospital, hay gin-declare ko ta nga. Di ko man pa sa entrance it ospital. Naobserbahan mo along the way, hay ikaw nag-attender kay mister mo, nagapaeanggaob ta imaw? Or may mga physical nga mga patimaan nga abi hay critical gid man? Anang daya abi ga-yellow. Okay. Daw ga-start baga imaw it ano, pero naano ko, medyo init pa ta imaw. Oo. Ag hasta sa siin abi nga area nga nadiparahan mo nga nagaginhawa pa imaw? Siguro paadto't Kalibo, lampas Banga. Mga makaruyon. Oo. Na gintawag mo ra andang atensyon, in fairness, nga abi hay, oops, nano ra, medyo aeang-aeang ta. Wa nakon gintawag. Ay, ana abing assurance kakon hay lipong ta abi kuno. Ay, syempre, sa akon ang isip hay lipong, nainistorya ko ta abi akong asawa. Nagpangutana imaw nga gasabat pa ta imaw si mister mo at that time? Uwa, uwa. Pero ginainistorya mo nga abi, nainistorya ko imaw nga napukaw ko imaw bugtaw, bugtaw. Gin-explain mo kana kung anano ra natabo, no? Nakuryente, something like that. Oo, iya ron sayod eagi nana. Pag sa saeakyan ngato, gin-istorya ko pa kana nga makaraya, nakuryente makon. Ano kana ron, istorya ko kana kung ano natabo. Hay, okay man mana, ma'am, okay gid-a ta ana ano, okay ang heart rate, pulse rate ni sir, lipong eang si sir. Wa imo't gin-recommend abi nga or sanda mismo gin-obra habang sa ano nagapaagto sa ambulansya, may gina-first aid abi nga ginatao? Wa gid, wa gid. Siyempre, sir. Oo, pag-abot hay gin-istorya ta, and then karga sa ambulansya, duyon nga ta ra imong natandaan man. Ho, dato man lang naghambae imaw iya ngato, tapos dato ron sa ambulansya, di ba, ang dikaraya pa, tag ang gin-clip dikaraya, tag dikaron kami siguro pa-barangay kami ngaron ho sa barangay hall it Arcangel, ginbuoe ta nana to. Ag gin-istorya kay, "Hay, okay makon imaw ra," nakon, "Sir, sir, okay imaw ra?" "Okay man, ano, ma'am, lipong." Duyon ngani anang ano, lipong man lang mana si sir. Hay, so, di. Anay ka, kung lipong eang, sin-o ro nag-suggest nga madaea maagto gid sa ospital, if ever? Nag-ano eagi sanda, sin mana naton na, ma'am, daehon sa provincial. Oo. Oo, mako sa provincial. Oo. Ay, aton abi, basically, maagaw ko eang, ma'am, kun lipong eang, pwede kunta nga iya eang abi taw-an it Duyon ngani, wa it first aid mana sa ano. Ako, sir, blangko ta abi ang isip kahapon. Basta eat-a madaea ko eat-a ang asawa kahapon nga makabugtaw imaw. Oo. Duyon sang isip. Nga mabugtaw imaw, ay sangaran nga nalipong ngani imaw. Wa gid ang kasayod kung anong klase ana sa ano. Siyempre, sanda kasayod karon eh, sanda ka-training, sanda sa posisyon karon eh, kung paano. Siyempre, kung kita may una man abi nga kung kita mag-ano kara hay, basi maglala lang, kita magbuyot-buyot kana or nano. Oo. Pero una ta ako kana ron nga ano, hinimas-himas ko anang daya ron, inano ko, ay, siyempre, mainit imaw, nahinutikan ko imaw sa ana nga dunggan. Oo. Natulog gali ro ana nga pagsinggit ngato nga, ano, paingon do, oo, switch. Wa it nadiparahan ka nga medyo may masakit kana sa pagsinggit na? Normal ta gihapon pagsinggit na? Dato ana nadiparahan kana dahil nagsinggit imaw si Bok abi, Bok, Bok pa nga. Oo. Hambal na, dapat ako anang ginhambal, ginsinggitan. Hay, akon nga bayaw ana nga gin-anuhan. Hay, tapos hay, ako man ta nagpaeong doon, ay dikaraya ako eh. Oo. Ano, dayon ako iya man lang ho among switch car, sudo. Okay, sige. May post sa Facebook regarding sa performance ngara it MDR Balete. Inyo mang pamilya to? Kamo man to ro nag-post ngato? Tag ako about negligence, ako to. Ikaw mismo, ako mismo nag-post. Okay. So, buot hambaeon, ma'am, hay bukon ta kamo satisfied sa anda ngara nga gin-obra, no? Gapati kamo nga may negligence. Ano particularly nga kapabayaan do ginapaabot naton kada nga dapat ma-correct kunta? Kung kahapon ngagi, sir, kung siren, kung makato ba ang situation baga hay, syempre, naghambal ang ospital, i-CPR, or else gintakdan it oxygen, dato. Oo. At least kunta, kung nag-ano sanda it makaruyon nga, ano, wa ako pagbasol kanda. Oo. Ag wa kunta man kamo ginkutana, dahil pag-abot ngani dato, wa it nakita nga duyon abi. Nag-present mat ako anang sarili idto ro medic ngaron kay doktor, medyo report man na, "Dok, daya ro natabo, daya ro pasyente," et cetera. Nakita mo nga nag-atubang imaw rito? Idto mat-a man imaw, di ba, gindaea nanda, gin-ano nanda sa bed ngaron ang asawa pasaka. Gin-trigger doon eh. Oo. Oo, gin-ano, duyon doon, sa dalan pa lang, nangutana mat-a imaw kung ano pangaean kang asawa. Okay. Siguro hay anang gina-refer idto ro name. Oo. Ay, gin-text mat-a nana or chat something, makaruyon. Ano ko, makara pangaean kang asawa, okay, anang edad, ag birthday. Hay tapos hay pag-abot mat-a namon idto, hay sa ano eagi, tag-entrance naman nga, duyon gid sa door. Una mat-a ro, ano eagi, gin-attender mat-a eagi man it nang, ano, may doktor kato, ag nurse. Hay gin-check gani eon, gintakdan eon ngato it aparato ngatong. Si medic at the time, una man imaw. Wa sanda, wa imaw eon kaistorya dahil pag ano kato, pag automatic nga gin-anuhan ang asawa, oo, hay ano dayon nga ano baga, naghambal nga wa ta gid. Dead on arrival gid anda nga hambal. Okay, sige. Hay pag-ano kato, hay syempre, idto na ako sa sulod, gainan, hay nagpanaw mat-a sanda. Wa sanda kakon it ano-ano nga, ma'am, hay mapanaw kami, wa. Ano ginsakyan niyo pagbalik sa iya, sa ano, nag-proceed kamo sa police station? Oo, kahapon hay idto ako, gahilnueat ako hay tatay kang asawa. Hay on the way man. Imaw man lang akong gin-contact kahapon. Iya, sayod gid sanda ang mga, ano, iya, karapit baeay, nag-agapas mat-a idto. Tricycle, duyon. Ang akon ngara nga, ano, bila nang bayaw, nag-apas mat-a idto kahapon, ag akong manghod. Hay, idto ang sa binit. Kasi, ano, maskin anong nahinambal ko ang mga nurse ngato nga makaruyon na, "Ma'am, ma'am, pa-check uman." Nako, basi may ano pa, gatilinangis eon abi ako. Ako man isa nang ano, "Ma'am, abi, pa-check makon," sinakon to ay, basi may una pa, basi may ano pa. Hay, oo, aga, tinawag man ana nga magueang kang asawa, dahil mana hay ipa-transfer niyo mana sa private, sa Saint Gab. Oo. Gin-ano man pag-abot ni Papa kato, ginhambal namon ang sa nurse station. Nag-inano abi sanda kakon it papel eot-a nga papirmahan ngara, sir, o, nga duyon ngani DOA eot-a ang asawa. Tapos hay, una man do ano nga, naka-flat rate baga, ang result nga flat rate gid-a. Pakita gid-a nanda kakon, ay daywang copy gid gani ro ano. Hay, pag-abot ta ang akon nga, ano, father-in-law, ay dato hay, nag-ano baga kami nga i-transfer sa makaraya. Ay, kami man mana, sir, karon do pangisgan gani kung ano gani, ay haman wa na ma-attender. Hay, pa-check lang uman. Ing ano ko ron, ginsuyo pa-check, ing check uman, ECG. Wa gid. Pag-abot agi didto, DOA ta ro. DOA agi imaw. Sige. Ay, duyon akon ano, kung normal, mahambae sanda normal. Kung naghambae sanda critical ang asawa kahapon, puntahay. Usuyon. Uso, ano, agi ako, maskin ano ba, una nga, ano nga, gindaea ko ta imaw sa malapit. Wa eh, normal, lipong. So, manami abi ron sa, ano, normal eh. Kampante kang normal kasi lipong lang si sir. Tapos ay, duyon ta gali ron. Duyon. Pilang bilog inyong mga unga ngara, ma'am? Daywa among unga, galing hay ro ang panganay, gapa-1 month man to namatay imaw. Ay, sus, Maria Jose. After 6 years siguro, nasundan it duyon. Oo. Tapos hay, na-cesarean pa ako karon. Ano abi, high blood ako. Gin-induce pa ron, na-cesarean ako, ga-labor ako kana. Tapos hay, grabe gani man ang haagyan karon. Tapos hay, naniko pa imaw ron. Nano ro trabaho ni Mister, in fairness? Dati ron, sir, ga-extra-extra kung alin mga trabaho iya. Oo. Or else hay gabulig-bulig kay papa na may security man sa ano, negosyo baga ngara nga mga street food. Oo, daya. Okay. Nano trabaho nimo, ma'am, in fairness, ma'am? Bali, hay, nagpanaw abi ako it ibang bansa. Bali, 2 years ako idto, hay daya among napundar. Buhay kamo dikara sa area ngara? Ha? Muno't buhay eon kamo iya? Siguro mga gapa-4 years siguro. 4 years, sumat. Okay. Sige. Hay, may dayon natabo ngara, although indi eon kunta it manami pa nga makadugang sa pressure sa natabo, no? Pero ikaw personally, hay may gusto ka nga ipaabot, ginademand nga sabat sa part it MDRRMO sa natabo ngara? Kunta ron, sir, eh. May ginademand gid man ako sabat kanda. Sige. Ay, kung ano, syempre, kung wa sanda naghambae nga normal, kung critical eagi, di baton ko nga ano, ag kung ginhimo nanda tanan nga mana hay, wa man ako kasayod nga kailangan i-CPR, kailangan takdan oxygen, napakasayod ako karon ay. Basta una ta ang asawa sa gilid nana. Oo. Ag nagpati gid abi ikaw sa hambae nga nalipong normal, man lang? Nalipong man lang. Normal anang heart rate, ag anang pulse rate, heartbeat nana, pulse rate, normal kuno. Si medic hay una ta sa iping it driver habang nag-ano kamo? Wa ta una? Wa, una imaw kang, ang time kato, di ba, hay ginasaka ang asawa. May pungkuan, di ba, nga sa ano ron, na di kutson ay may sa kabila. Hay, hambae nana kakon, idto ka mana, ma'am, sa kabila. Kaso, wa man nana gin-ayos ang pungkuan niya to sa kabila. Gaano ako, sir, gasinakdat ako karon. Ay, sus. Habang, ano, halin iya hasta pa-Kalibo, wa eot at pakialam, mga tsinelas ko, ano, basta ginasakdatan ko ang asawa. Ay, sino ta bilin sa imong unga gali iya, the time, no? Akon nga manghod. Tapos kahapon, ginsunod nanda idto ron. Sa ano, sa ospital. Ay, nagtug-an it bulig ro MDR, sin-o pa? May mga taga-munisipyo? Sin-o pa? Bali karon, sir, hay do team leader it MDR, nga si, ano, Paterno. Imaw nag-ano ay, base sa ana mat ang explanation kakon, base mat abi sa sugid ka ana nga medic, anang staff. Hay dato anang ginpatihan. Oo. Hay gin-explain ko man kana ron kahapon. Hay naghambae sanda, mabulig kuno maskin komporme. Hay wa ako, sir, nagpaano, indi ako mag-areglo ron it makaruyon. Ham-an? Wa ko git-anuhan kahapon, makatueot natabo kana. Indi mo ta mabaton to ang explanation. Kung sayran ko man lang nga ano eh. Ano abi, kahapon to, sir, hay schedule namon, among kusina hay slab. Schedule namon kahapon, kahapon kami gapabuhos it slab. Ay sus. Oo, hay maron nga ro tubi, kailangan may tubi eh. Kasi ginahalo-halo it bagas, ag ano ho. Galing ay, oo, imbis nga slab da kunta obra. Sige, naintindihan naton do bagatyagon, ma'am. May gusto kang ipahabol nga message sa MDR, and even sa munisipyo, kung ano dapat para hay, kung andang mga aparatos ang ginagamit kunta sa mga ga-rescue sanda hay, okay. Kasi, halimbawa, kahapon ang pang-BP nanda ngato, error. So, it means samad. Samad or something, ano. Tapos, hay, kung pulse rate man lang ato or else hay nag-ano sanda it first aid bang, ano, sayod nanda ron eh. Di baga, ano, maga-training man sanda, kita ko anang mga post nga sa Rescue Olympics ngaron nga ginahambae nanda sa banwa. Kita ko ga-ano sa mga manikin ngaron nga gina-CPR nanda. So, nakugangan ikaw sa andang mga aparatos ngaron? Duyon ngani. Kung sayran ko lang nga, ano, wa man sa naghambae, ma'am, kailangan CPR da. Kung naghambae mat imaw, buligan ko pa imaw it CPR kung maskin indi antigo, eh, di nag-ano ako sa dughan kang asawa. Oo, oo. Sige. Tapos hay, oxygen, hambae gani sanda ron, hambae nanda kakon hay, syempre, nakuryente, hay, ang oxygen sa utak, hay, ano kuno, Nagkakaduea. Dapat hay gin-anuhan it oxygen. Ginbutangan. Makaruyon baga. Sige. Hay makaron, ma'am, hay may mga naga-react man sa imo nga post sa mga pamilya mo or maybe sa mga naga-simpatiya man kanyo. May gusto kang ipaabot kanda? Diin dyan hay. Wa ako naila kunta nga makaraya nagsimpatiya kakon. Wa ko gina-expect nga makaraya. Ano ka na sa? Masakit sa akon ba. Makita ko makaraya, may mga pangaypay ako ba. Nakikita ko sa Facebook or something, may gakamatay. Pero hay, hindi ko ta ma-expect nga pati sa akon matabo ra. Oo, oo, oo. Sige, ma'am, naintindihan naton it baeagon. Salamat gid anay nga abo sa oras nga ginpaabot mo kamon. Kabay pa nga makabulig kita sa pagpaintindi, no, sa natabo ngara. Pangalan ngani aton uman, ma'am? Lovelle Dominguez Sabing. Thank you gid, ma'am.